Family, ngalentsasa, let me talk about how fasting heightens your intuition. Let me just give you few benefits of fasting. If fasting, bethunana, it silences the noise that is within you. Fasting quiets physical distractions, allowing you to hear the whispers of your soul clearly. Ukuzila kuvalela ingxolo yomzimba, kuvele ingxolo yomoya phakathi kuwe. That is number one. Number two, it opens the spiritual channels. Dreams become vivid, clear, and sharpens your spiritual antenna, like the Wi-Fi of your spirituality. Umzimba xa uzolile, imiqondiso, imiboniso oyibonayo iye icace amaphupha yonke lonto leyo. Number three, it also cleanses energetic blockages. Bethunana, it releases stagnant energy, emotions that ezihleliyo apha emzimbeni. Ukuzila kukhulula yonke la miqobo yomoya elapha kuwe efuneka isukile, especially xa sijongene ne-full moon, izawubuyela kuyo isi-cleanse. It cleanses the energetic blockages. Number four, it deepens soul awareness. Uqala ukuhluza inyani ngaphandle kokuphazanyiswa yingqondo. You start discerning what is fear, what is the truth, what is ego, what is guidance. Umamele the inner knowing. Number five, ebalulekileyo oye oyifumane xa umuntu ofastayo is that ukuzila kusondeza ku-creator yakho, umdali, lo nto ubhiliva kuyo, nakwizinyanya zakho wenu, to your ancestors. It strengthens the creator and the ancestral connection. So by these five things, zikhona nezinye. Ukuba uthi ungumuntu ohlale unengxolo apha ngaphakathi kuwe enhloko, start fasting bethunana. Xa uqala uxinana ingqondo, the best thing to do is to start your fasting. As you know, we are on our water fasting klamalanga, and siqalile ngokusebenza ngokubana siye phambili nathi sizicleanse phakathi, sizibone apho siyakhona. Family, ngalentsasa mandithi everything is working out for me. Apho ndinyathela khona kukhokhela ukhanya, apho ndihlala khona kukhokhela ukhanya. Peace out, family. Love and light. Peace out.